It wie hjoed mar betiden min waar, foaral fan 'e moarn hiene we ek rein, lichte rein, storein en dan dy hurde oant stoarmige wyn derby. Nee, dan ha je op it wetter neat te sykjen. Wol, de kommende dagen bliuwt it kompleet hjerst. Jûn en fannacht, ja, we ha jûn noch in lange drûge perioade, meast drûch moat ik sizze, mar stadichoan ek alwer mear en mear en mear bewolking. Fannacht set it op in reinen. En we ha fannacht tsien of 11 graden en it binne gewoanwei de temperatueren dy't we oerdei ha yn dizze tiid fan it jier. En net te ferjitten, jûn en fannacht in hurde oant stoarmige wyn, krêft sân oant acht jildt foaral foar it kust en waadgebiet, mar ek foar de marren út it suden oant súdwesten wei. Rûch waar. Hjerst. En moarn, ja, ek alwer in mylde, myld waartype. We hawwe it oer temperatueren om en by de 13 of 14 graden hinne. Dan ha we earst reinwetter, letter noch in pear opklearrings. Ik tink dat de sinne der noch wol even trochkomt en letter alwer mear bewolking. Ja, en de wyn út it westen wei krêftich oant hurd yn it kust en waadgebiet. We sette troch nei it foarútsjoch. Dan komme we in rûge tongersdei tsjin. Stoarmich waar, in stoarmige wyn, betiden rein. De sinne komt der net oan te pas, mar wol in hege temperatuer, 15 graden. En fierders hawwe wy it oer yn de jûntiid, yn de nacht ek noch altiten betiden wiet waar. De freed is ek noch myld mei sa'n 14 graden, waait it wat minder sterk, mar hawwe we noch altiten rein, rein en nochris rein. Sneon ek noch betiden rein en ik tink dat de sinne it sneon krekt net of krekt wol rêdt. Ik ha him foarlopich net stean, mei 12 graden wurdt it wol wat koeler. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.